srid akini beddemma n wass-akini tṣebḥit neɣ tlemmast uzal akken nwulef, bac ad d-nawi la revue de presse, ad d-nawi d acu diɣenni iɣeblan i d-yellan les 48 heures neɣ les 24 dernières heures i d-yellan. Ad d-nawi ɣef kra n iɣeblan. Tamezwarut, la JSK texdem match nul iḍelli dagi deg unnar umenzu n novembre. Yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked Nnad. Niqal texṣer, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, iḥudd Rebbi, yefka-d Ben Crifa, d netta i d-yerran tilufa ɣer ubrid. L'essentiel ur texṣir ara, meɛna ruḥent snat tneqqiḍin. Snat tneqqiḍin-agi ruḥen, akken teẓram, ad sɛunt lmizan-nsent di tilɣuɣa, di le classement. Donc, le classement anda la JSK akka tura attan deg umkan wis tesɛa, xas tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil, neɣ les quatre matchs en retard, meɛna classement, c'est neuvième position. Donc, d wakini i d aɣbel amezwaru. Donc, aṭas n wid i d-yennan déjà le championnat, le titre de champion, am wakken iruḥ tura. Neẓra quelque chose d'extraordinaire bac la JSK ad d-taẓ ar zdat, ma terbeḥ akk timliliyin akini, timlilit contre CRB tuɛer, contre l'USMA tuɛer, contre Lwidad Tlemsan mumkin, akken qqaren s taɛrabt. Contre anta nniḍen, contre Skikda, mumkin. Mais contre CRB d l'USMA, yuɛer, yuɛer. Twalam l'USMA amek i turar, nettat akked Lmuludya n Lezzayer, vraiment xedment un grand match, Lmuludya akked l'USMA. Donc, ad yeṣɛeb, ad yeṣɛeb i la JSK bac ad d-terbeḥ. Ma aṭas ad d-tawi un match nul, bien sûr. Tsellem-d, nekkni dakini, ṣṣut akini les ambulances, ṣṣut n les ambulances, nwulef-it akkagi, ad ttɛeddayen, ad ttɛeggiḍen akkin. L'essentiel, imuḍan ad ḥlun, ad awḍen di lweqt. Voilà. Donc, nniɣ-awen yeṣɛeb i la JSK bac ad as-tiniḍ imahat ad tuxem, ad terbeḥ timlilin contre l'USMA akked CRB. CRB attan di tqacuct n tilɣuɣa, tetturar mliḥ, nwala-tt amek i tetturar, tetturar mliḥ CRB, xas yeɛni tiswiɛin akka tesɛa ula d nettat des passages à vide. D acu iɣeblan i d-yellan, donc, aɣbel akini n championnat, am akkenni dayen neqqed tasa-nneɣ, neqqed tasa ɣef le titre de champion, mazal-d le podium. Le podium tezmer mazal la JSK ad taẓ ar zdat, neḍmeɛ ad tfak di le podium, ad tessiweḍ au moins à la deuxième neɣ la troisième position di le podium, xas tella la concurrence, tella la JS Saoura, tella Lmuludya n Wehran, tikini i d les concurrentes essentielles, yeɛni lḥaqiqa Lmuludya n Wehran akk d la JS Saoura, tikini iḍemɛen ad fakent di le podium. Donc, waki d aɣbel akkagi, tura le prochain match d aɣbel nniḍen i terbaɛt la JSK, xaṭer ad turar nettat akked d Qsenṭina, di Qsenṭina, CSC, ad turar dihina, u CSC ula d nettat teḍmeɛ ad taẓ ar zdat, teḍmeɛ ad tfak di le podium. Twalam, quoi ṣṣut, awen-d-skeɣ kan Tizi Wezzu, ass-akini, akka tettwalim, Tizi Wezzu, ass-akini, voilà. Voilà, Tizi Wezzu, yebbuḥra kra lḥal, surtout akkagi tura, yekkat cwiya nnesma ubeḥri, donc, c'est bon. C'est bon, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, ad iqerreɛ Rebbi kan aẓɣal-nni ameqqran, ur s-nettizmir ara nekkni s imɣaren, ur s-nettizmir ara mliḥ. Donc, wakini, Yeffeɣ-d weɣbel iḍelli diɣenni, teẓram-t-id, xedmeɣ-awen-id une vidéo, xedmeɣ-awen-id même le texte, la référence, anda la CAF tessufeɣ-d yiwen n wulɣu, tenna-d belli yella-d utɛeddi ɣef la cérémonie, imi tekfa temlilit gar Raja akked la JSK di Cotonou, llan les supporters i d-ikecmen di la cérémonie-nni, ur ilaq ara ad d-yeḍru wayen. Nnan-ak nekkni ad nexdem l'enquête, akken qqaren nekkni s teqbaylit, l'enquête, wa ad xedmen ravul, ravul c'est le rapport, l'enquête c'est l'enquête. Akka i heddren nekkni imɣaren-nneɣ zik, tura nekkni s imɣaren nniḍen tura nhedder-it-id l'enquête, le rapport. Mi zik kini ad yexdem l'enquête, wa ad iceyyeɛ ravul-ines. Ravul, c'est le rapport. Donc, ad xedmen l'enquête, wa ad xedmen ravul, bac akkenni ad d-ibin anwi yetɛeddan, u tewɛed belli ad tsanctionner. Donc, c'est un communiqué i d-tessufeɣ la, amek i s-qqaren, la direction la communication la CAF. Ruḥet ar la chaîne-nneɣ, ad tafem, xedmeɣ-d le texte-nni, tzemrem ad twalim dinna, ad t-id-teɣrem, ad twalim belli mačči d akellex. Donc, neḍmeɛ kan ur yettili ara d les supporters n la JSK. Parce que ma d les supporters n la JSK, annect tiyita ɣer tqerruyt i ugadeɣ, surtout lḥaǧa ayen yeɛnan la CAF, les sanctions généralement, les organismes akkenni, la FIFA, la CAF, ayen kkaten ar tedrimt, d tadrimt i kkaten s waṭas, uqbel ad ssiwḍen ɣer wayen nniḍen, ad tucin imḍebbren neɣ ad tucin le club en général, mi kkaten ar tedrimt, lmeɛna-s, ma ilaq ad s-id-fken tadrimt i terbaɛt, zemren ad as-kksen, ad s-kksen deg-s, neɣ ur s-id-ttaken ara, neɣ ur teẓriḍ amek. Ad iḥudd Rebbi kan, d ayen ara d-nini pour le moment. Ur neẓri ara, teẓram nekkni nesɛa kra les supporters keččmen n'importe où, ur ttrespektin ara les règles, nesɛa kra n leɛbad diɣenni, c'est un problème, ur ttrespektin ara. Amer lebɣi, yiwen yetturar, atan deg unnar, le responsable, ma yella yeṭṭef-it lḥal, ad yekki deg umkan, ad iruḥ. Ma ulac, le supporter ad yeqqim i les tribunes, ad iwali. Le supporter, il est fait pour voir, observer, supporter. Nekkni xelṭ akk ddeɛwa dagini, yiwen d asupporter yekcem d wiyiḍ, yettuqam akkit, d ayi yessexṣaren, mi timura nniḍen ur tqebblen ara wayakini. Imi ara turganizi la CAF un événement, ur tezmir ara terbaɛt ad d-tessekcem deg winnat. Il y a des règles, le jeu, la FIFA, diɣenni, akka i txeddem, imi ara turganizi une Coupe du Monde, widen ara d-iruḥen, ilaq bac ad ssiwḍen ar dinna ad respektin les règles, wa ad ɛeddin dans les normes, imi ara awḍen ad uraren la finale la Coupe du Monde, ilaq ad respektin les règles. Mačči ad as-tiniḍ nekkini ad xedmeɣ akka, ad srewteɣ akken yeɛǧeb, xaṭi, il faut, donc, tilufa ilaq ad lḥunt akkagi. Donc, waki d aɣbel, d aɣbel d ameqqran, akka ciṭuḥ ad d-ibin, ur neẓri ara amek ara d-ibin. Ad nkemmel dima deg uɣeblan, d aɣbel la finale de la Coupe de la Ligue. La JSK akked Magra ara yuraren. Mazal ar tura ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, xas ɛni aṭas i yeqqaren belli timlilit akini n taggara n teqbuct n la Ligue ad d-yili ass n 31 yulyu akini, le 31 juillet, ara d-yili deg unnad n 5 juillet. Ar tura mazal ur d-iban ara. Neẓra kan le 17 akini, la JSK ad truḥ ɣer timlilit-ines CSC, umbeɛd llant snat temliliyin n tilɣuɣa, tis ass wis 33, le 23 juillet, ass wis 33, wis 34, le 27 juillet. Umbeɛd sin akin d asawen, imahat ara d-tili la Coupe de la Ligue. Neḍmeɛ la JSK ad tt-id-tawi, xas Magra atan teǧhed quand même, hein. Donc, voilà, d wikini d les thèmes essentiels i fi yettezzin akkagi tura les réseaux sociaux. D acu kan, di la presse, la presse i d-yeffɣen ass-akini, compétition neɣ le buteur, wwin-d surtout ɣef temlilit i d-yellan iḍelli dagi deg unnar umenzu n novembre, anda akka compétition ixdem-it-id dagini, la JSK perd 2 points. Voilà. Donc, perd 2 points. La veille, on a manqué d'inspiration, de créativité. La finale de la Coupe de la Ligue le 31 juillet. Donc, d wakini i d aynat, le thème essentiel i d-yewwi dakini le compétition, le journal compétition, yewwi-t-id ɣef temlilit i d-yeḍran iḍelli contre le Nahd, anda akka tt-id-twalam dakini, ɛawdeɣ les pages internes, la JSK perd 2 points. Elle perd 2 points. Ɛla ḥsab wid ixedmen les statistiques akked temliliyin i d-yellan la JSK dakini deg unnar umenzu n novembre, qqaren belli la JSK ruḥent-as azal n 20 tneqqiḍin deg unnar umenzu n novembre deg mi tebda tilɣuɣa. 20 points. Amer terbiḥ timliliyin-ines la JSK dakini, tili avec 20 points plus 46 points, 40 points, c'est 40 points, 45 points i tesɛa, attan d tamezwarut ɣef uqerru n tilɣuɣa. Donc, voilà, akka d-ketben daki compétition, de retour aux compétitions nationales. La JSK n'a pas réussi à s'imposer face à une coriace équipe nahdiste qui a longtemps mené au score avant de voir la JSK revenir grâce à Ben Cherifa. Voilà, umbeɛd la conclusion-nsen, yenna-ak, akka t-id-wwin dagi, ce fut toutefois insuffisant puisque les deux équipes vont se séparer sur ce score de parité d'un but partout qui fait plutôt les affaires du Nasria face à des jaunes et verts qui n'ont manifestement pas digéré leur défaite en finale de la Coupe de la CAF. Donc voilà. C'est-à-dire, d'après la lecture de compétition, ad yili, voilà, mazal ur tfuk ara temsalt n la Coupe de la CAF ɣef uqerruy n la JSK. Voilà, d acu nniḍen, Lavagne, on a manqué d'inspiration et de créativité, akka t-id-yenna dakini, Lavagne. Ma d asleɣmay n l'USMA, dɣa Nnehd surtout, hein. Yaɛic, on a obtenu ce qu'on est venu chercher. Lmeɛna-s, ruḥen-d ɣer, bac ad awin le match nul. Ben Cherifa, on voulait gagner pour faire oublier la finale perdue, mais, atan Ben Cherifa, atan d acu i d-yenna dakini. Voilà, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini, ayen d-yewwi compétition. Voilà. Ad nɛeddi tura ɣer le buteur, le buteur akka tettwalim à la une, yewwi-d iwsawen akk uya ɣef la JSK, anda d-yekteb Ben Cherifa sauve la JSK. Lavagne, toutes les équipes viennent à Tizi pour défendre. Lmeɛna-s Lavagne yebɣa ad d-yini, Nnehd iruḥ-d bac yeɣleq la défense, ur zmireḍ ara, donc am akken ulac lɛeb. Mais malheureusement, les faits nnan-d ayen nniḍen, lḥaqiqa, hein. Acuɣef? Axaṭer d Nnehd i d-yewwin iswi amezwaru. Donc, imi d-wwin Nnehd iswi amezwaru, ça veut dire turar l'attaque ula d nettat. Voilà, D acu nniḍen i d-wwin daxel? Voilà. Akka tettwalim dakini, le Nasria piège les Kabyles. Voilà, hada amek i t-id-wwin, Le Buteur. Donc, txedm-asen un piège, ketben première tentative des Nahdistes à la 9e minute, 23e minute, le tir de Boulahia contré, 30e minute, le centre de Hamron repoussé in extremis. Boussalem ouvre le score pour le Nasria. Di dqiqa tis 49, umbeɛd Ben Cherifa, di dqiqa tis 73, remet les pendules à l'heure. Donc, yégalisé-d, akka tettwalim, dakini Ben Cherifa, c'est la vedette tameqqrant n la JSK. Et voilà, c'est le joueur le plus productif n la JSK. Ama di lɛeb, ama di les buts, voilà, Ben Cherifa yuqem, yewwi-d iman-is. Dakini, wwin-d Lavagne, on n'a pas eu assez d'occasions nettes. Yesteɛref Lavagne belli il n'y a pas eu d'occasion nette. U dakini, Bambout Hamroun Souiat dans le viseur des recruteurs. Voilà, Bambout Hamroun Souiat dans le viseur des recruteurs. I d-wwin l'article-akini, Le Buteur. Voilà. Lmeɛna-s, la JSK zemren ad as-ruḥen yimyuraren-akini, Bambout, très bon gardien yesɛa la JSK. Hamroun, un très bon joueur, xas yeɛni llan kra, gar yiḍelli d wass ussan-akini, xeddmen une campagne contre-is, alors que c'est un très bon joueur, il fait de son mieux. Saïd Moussa akked Fergani cekkren-t-id s waṭas. Alors, ça veut tout dire. Normalement, ticki de grands professionnels, akka am Saïd Moussa d Ɛli Fergani, nnan-d awal ɣef Hamroun, ça veut dire Hamroun, c'est une perle, c'est une perle à garder pour la JSK. Voilà. Donc, wwin-d umbeɛd ayakini, nnan-ak 3 jours pour préparer le CSC. Donc, la JSK tesɛa 3 jours pour préparer le CSC. Voilà d acu i d-wwin ɣef la JSK, ayen i d-yerran lwelha diɣenni ussan-akini, c'est le système de compétition. Système de compétition, heddren fell-as aṭas, tennejmaɛ la commission de football professionnel, saison 2021-2022, le format de compétition commence à voir le jour, ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini compétition, anda i d-nnan ad yili deux groupes de neuf équipes. Les cinq premiers de chaque groupe disputeront un play-off à 10 clubs, à 10 clubs. Les quatre derniers de chaque groupe disputeront un play-off pour connaître les quatre clubs relégués. La proposition d'un championnat à 18 clubs n'est plus d'actualité, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur dakini. Les participants aux compétitions africaines seront connus le 31 juillet. Eh oui, le 31 juillet, dinna ara tili la Coupe n la Ligue. Donc, ad d-ibin win ara d-yekkin la Coupe la Ligue, u ad d-ibin win ara yuqem, wid ara d-yekkin la Ligue des Champions. La Ligue des Champions, la Champions League africaine. Voilà d acu i ɣur d-rran lwelha-nsen yiɣmisen, compétition akked Le Buteur, c'est les deux journaux sportifs les plus lus, les plus vendus, on peut le dire. Nettwali dagi Tizi Ouzou, ils sont bien distribués, donc d wikini i d la référence en matière francophone, llan s taɛrabt diɣenni, Lheddaf, llan wiyaḍ nniḍen diɣenni, Planète Foot, Planète Sport, et cetera. Mais wikini d la référence, ḥemmleɣ ad ten-id-awiɣ parce que ils sont, ttaken lqima aṭas i la JSK. Ttawin-d honnêtement ce qu'il y a comme information liée à la JSK. C'est parfois aṭas i ten-yettkritikin les supporters de la JSK, ixaṭer ttawin-d tiswiɛin kra les petits problèmes internes au club, mais ça fait partie de winat, ça fait partie de, amek i s-qqaren, du jeu, amek i yettili, la presse, elle est faite comme ça. Donc, d waki kan ara wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad d-twalim tamdint n Tizi Wezzu, ahat tamdint n Tizi Wezzu. Voilà. Tamdint n Tizi Wezzu, akka tt-id-tettwalim. Donc, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Neɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad d-waliɣ le Top Chat ma yella kra i d-testeqsam. Ad waliɣ d acu i d-tketbem di le Top Chat. Ma yella kra ad d-nǧaweb fell-as neɣ ayen-at, wa d-uɣaleɣ ɣur-wen. Attan temdint n Tizi Wezzu. D ladan n ṭhur, dagini ɣur-neɣ di temdint n Tizi Uzzu, aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, attan 1 ɣer 10. Ad iqbel Ṛebbi taẓallit i lmumnin s waṭas n ttwab d lḥasanat. Donc, yella ipozi-yi-d Amour, quelque chose comme ça, j'ai pas retenu le nom-nni parce que c'est un nom composé, yenna-d, mu tella ara la concurrence, les joueurs, les attaquants, tella une concurrence gar-asen, d ayen i yessawḍen imahat ur ttemɛawanen ara bac ad d-awin les buts i la JSK, balak d ayen i yessexṣaren, i yessefsaden lleɛb, l'attaque n la JSK. Mi ara tili une concurrence, Buɛaliya yebɣa ad yuɣal d netta le buteur, Buleḥya msakin, Ḥemrun, wayeḍ, Ben Crifa yettali-d, yettawi-d, bɣan akk ad d-ttawin les buts, umbeɛd kecmen i l'individualisme, imahat yella wayakini. Effectivement, imahat yella. Axaṭer nwala acḥal d abrid, des occasions, anda ad yili yiwen umyurar yezmer ad s-yesɛeddi abalun i umeddakel-is, xaṭi, ad twaliḍ soit ad yedribli, soit ad yettiri, wa ad iruḥ le but. Wakini diɣenni, c'est un vrai problème i seɛɛunt trebbuyaɛ, mačči ḥaca la JSK, axaṭer tura, akken qqaren, les joueurs, yiwen yekkat ɣef lbijt-agi-ines. Bien sûr, bac ad d-iban, bac ad t-recrutin, ad iruḥ ar l'Europe, ad iruḥ ad ikcem akka, dans des carrières timeqqranin. Donc, ilaq ad tt-yessken, ilaq ad d-yawi les buts akken ilaq. Voilà, d wakini, balki zemreɣ kan ad awen-t-id-awiɣ. Donc, surfet-iyi, ad d-rreɣ tamdint n Tizi Uzzu. Voilà. Normalement, akkagi. Neqleb. Teqleb drapeau-yaki n Lezzayer, drapeau n tmurt-nneɣ, d takini, drapeau-yaki mmuten fell-as aṭas n imeɣrasen n tmurt n Lezzayer, fkan tarwiḥt-nsen ɣef le symbole n drapeau-yakini, ɣef le symbole n tmurt, bac ad nɛic di tlelli, ad nɛic akken iwata. Donc, drapeau n Lezzayer, d lɛali ad tt-id-nxeddem dakini, ticki ara xedmeɣ direct berra, xedmeɣ-tt dakini, tɛelleq dihina, ttaǧǧaɣ-tt dihina. Voilà. Donc, voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, di tameddit, ma yella-d kra, ad d-nawi. Donc, il faut retenir surtout tlata leḥwayeǧ. Prochain match n la JSK ad d-yili di Qsenṭina ass n 17 yulyu akini. Tis snat, ad d-tili une enquête n la CAF ɣef la cérémonie-nni i d-yellan di Cotonou. Tezmer ad d-tawi iɣeblan i trebbuyaɛ, ama d Raja, ama JSK, axaṭer kecmen-d les supporters ɣer dinna. Tis tlata à retenir diɣenni, c'est que la Coupe de la Ligue, la finale la Coupe de la Ligue, la JSK akked Magra, imahat ad d-tili ass n 31 yulyu akini, le 31 juillet, deg unnar n 5 juillet, au stade du 5 juillet. Normalement, akkagi i d-yeffeɣ un peu partout, aṭas des sources généralement crédibles i t-id-yewwin, xas ur d-nnan ara anda d-wwin lexbar, qqaren imahat ad d-tili akkagi. Donc, ad yili la LFP teṭleb i les autorités bac ad xedmen la finale akini akkagi. Tura, reste à savoir est-ce que les autorités ad qeblen, ilaq kan ad nẓer belli yeqqel-d le Covid s waṭas, aṭṭan akini le Covid yeqqel-d s waṭas i tmurt-nneɣ, y compris dakini ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, telha lemḥadra, telha la bavette, ad yettawi yiwen la bavette, ad yettawi le gel imi ara yettneqqil, ad yettrus la bavette, u diɣenni d lɛali yiwen ad iruḥ ad ivaksini. Llan les moyens, il y a des vaccins i d-wwin, kul yiwen ad isi ad ivaksini, d win ara t-iprotijin imahat, axaṭer ur neẓra exactement le vaccin akini, tiswiɛin yella ccek fell-as, mais normalement, c'est un vaccin utile, xir n ulac, akken qqaren akken, ma tečča ulac d akellex. Akken qqaren nekkni zik, ma tečča ulac d akellex, axaṭer ulac, ula d acu lḥel nniḍen. Xdem le vaccin, au moins ad tekkseḍ aɣbel, ad tekkseḍ aɣbel, ad telḥuḍ, ncallah, ncallah ad iqerreɛ lebla, pourquoi pas. Donc, d wakka ara d-nini, ula d nekkini ad ruḥeɣ ad t-id-xedmeɣ, c'est une question de temps kan, ur sɛiɣ ara lweqt bac ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ ad t-id-xedmeɣ le vaccin-agi, acḥal akka i ttezziɣ, sɛiɣ iɣeblan nniḍen bac ur t-id-xdimeɣ ara, mais ilaq ad t-id-nexdem. Ad d-uɣaleɣ dɣa ɣef la pandémie-agi-nni, nniqal anaẓur ameqqran Lewnis Ayt Mengellat ad yexdem une tournée dagi i tmurt n Leqbayel, deg Uẓeffun, di Wadya, deg At Buyusef, akked diɣenni, wallah ma ẓriɣ anda akken i Bgayet, ttuɣ amkan-nni. Nniqal ad yexdem dinna des galas, akka, deg inurar, les stades, donc à l'air libre, normalement, ça ne pose pas problème. Meɛna les autorités ssufɣen-d anda tous les regroupements-agi ur ten-qbilen ara. Donc, ils les ont interdits, ur ilaq ara ad d-ilin. Même les activités sportives qui ne sont pas légalement serrḥen-asent avec des conditions, ilaq le PCR, et cetera, et cetera. Même tidak-nni, kullec ad yeḥbes. Le transport diɣen yeqqlen-d ɣur-s bac akkenni ad ten-obliger ad xedmen la distanciation, ad awin 50% les capacités, hein, ama d le bus, ama d ama d ayen nniḍen, yebɣa yiwen ad yexdem, uniquement ma yella ad irespecti, ma ulac ad yettwaxeṭṭi, u lxeṭṭiya tettruḥ ar umelyun, melyun d asawen. Donc il faut que ad respectin, axaṭer aṭṭan umbeɛd mi ara yeṭṭef aṭṭan yiwen, yettkellif aṭas, yettkellif aṭas ddewla, yettkellif aṭas bnadem s leɛtab. Leɛtab i d-yettawi, wid i t-ihelken, nnan-ak, yettaǧǧa-d diɣenni des effets secondaires, imi ara idawi yiwen, axir ur yettaweḍ ara wayenni. Donc, ya ad iḥader, ya ad iwet le vaccin, ya, voilà. La prudence est mère de sûreté, akka i qqaren. Voilà, d wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nniɣ-awen ass-akini, normalement, ur yeḥmi ara lḥal mliḥ, mi yetteddu, yetteddu ad d-yali lḥamu ɛla ḥsab la météo. Voilà. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu, ad wen-iniɣ ar tufat.